Көрүҥ эрэ хайдахтаах минньигэс астар эһиги экраҥҥытыгар дэлэччи тардыллан таҕыстылары бу барыта биһиги саха дьоно бэйэлээх бэйэбит тэлгэһэбититтэн ылыллыбыт аспыт буолар. Өйдүүргүт буолуо, урукку кэмҥэ маҕаһыын лааппыларыгар арҕаа дойдуттан, соҕуруу дойдуттан кэлбит астар дэлэччи тардыллан турар буоллахтарына, күн бүгүн биһиги маҕаһыыммынарбытыгар олус элбэх бэйэлээх бэйэбит аспыт дэлэччи тардыллар буолла. Ол көрүөххэ олус үчүгэй, үүт эт аспытын биһиги ханнык баҕар маҕаһыыҥҥа тиийдэхпитинэ атыылаһар кыахтанныбыт. Ол биллэн турар сөптөөх үлэ барарыттан уонна бэйэ оҥорон таһаарар продукция инники күөҥҥэ тахсыытын биир туоһута буолар. Уонна тон элбэх сыллаах үлэ түмүгэ диэн эттэххэ сыспатын буолуо. Ону таһынан хас ханнык даҕаны хайдахтаах даҕаны дьаҥ турдун, хайдахтаах даҕаны бу вирус кэллин, биһиги бэйэлээх бэйэбит аспыттын аһаатахпытына эрэ биһиги чөл туруктаах, чэгиэн доруобуйалаах буоларбытын бу кэмнэргэ ордук чуолаан өйдөөтүбүт. Бу Сахабыт сирин күнэ кылгас сайына биһиги алаастарбыт, хочолорбут отторугар тэлэһийэн, түлэһийэн улааппыт ынахпыт этэ, сылгыбыт этэ, киниттэн ылбыт үппүт аһа бу барыта биһи доруобуйабытыгар олус туһалаах. Аспыт тэнийэрин тупсарын туһугар күннэтэ үлэлиир дьон биһиэхэ биһиги студиябытыгар бүгүн ыалдьыттыахтар. Онуттан Саха сирин курдук тыйыс сиргэ сүөһүттэн сылгыттан хайдах элбэх үтү эти үүтү ылыахха сөбүй. Итиниэхэ хеттон сыллаах үлэ түмүктэрэ хайдаҕый? Уонна племенной үлэҕэ ыытыллар билиҥҥи бэлиитикэ туһунан сиһили бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр эһигини ыҥырабыт. Өссө төгүл үтүө киэһэ буолун көрөөччүлэрбит, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиирбит быһыытынан төлөпүөннэрбит нүмердэр уларыйбаттар 8914 279 сүрбэкки 62 диэн биһиги WhatsApp-пыт нүмерин эһиги ылаҥҥыт бэҕэтиэр сурунан кэбиһиҥ уонна хаһан баҕарар ханнык баҕар тиэмэҕэ кыттыһаҥҥыт санааларгытын сайа этээриҥ. Оттон бүгүҥҥү тиэмэбитин эһиги көрдүгүт, уйгуну тэнитэр үлэ 70 сыла. Онуоха бу бэйэ аһын тэнитиигэ сөптөөх үлэ хайдах барарый? Уонна бу билиҥҥи племенной үлэ бэлиитикэтэ төһө сөптөөҕүй, төһө оруннааҕый, онно баҕар этиилээх, аналаах буоллаххытына биһиэхэ кыттыһыаххытын сөп. Бу эдэриттэн эмэниттэн тутулуга суох сөптөөх тиэмэ, онуоха оттон бары даҕаны ханаалаах буолуоххутун сөп, онон төрдүнүккэ тутаҕас 97 нүөмэргэ эмиэ эрийэххитин сөп. Салгыы мин студиябар дьэ биһиги бигэ турукпутун түстүүр, аска куттал суох буолуутун хааччыйар уонна үрүҥ илгэни үрүлүтэ сүүрдэр, итиэннэ эмис сыалаах эти биһиги сандалыбыт остуолугар тиэрдэн биэрэр үлэ дьонун студияҥ ырабын баһалыста. Кириэҕиҥ. Кириэххэ бары баһалыста кириэххэ. Үтүө кэһэнэн баһалыста киирэн олорунан кибиэххэ, киирэн иһэххэ. Бүгүн мин студиябар киирээт даҕаны олох үлэ дьонун көрөммүн олуһун үөрдүм, сүргэм көтөҕүлүннэ уонна дьэ бүгүн кырдьык олус ааттаах үчүгэй кэпсэтии буолуохтаах диэн мин биирдэ эрэнэ билсэ төгүл үтүө кэһээнэ. Билии тутуһан эрдэн угуттадара булаһыкка баһаасталарынан кэбиэххэ уонна биирдии-биирдии билиһиннэрэбин. Сөп. Галина Николаевна Осипова тыа хаһайыстыбатын министерствотын сүөһүнү иитиигэ департаменын салайааччытын солбуйааччы. Бүгүн ыдьыттыыр Сергей Петрович Юмшанов, Саха агроплем тэрилтэ салайааччытын солбуйааччы. Баһалыста көрдөрүөххэ. Көрдөрүн, көрдөрүн Сергей Петрович. Сергей Петрович көрдөрүөххэ, баһалыста. Режиссербут Вот, махтал сүрдүк көрдөрдүбүт. Ньургун Николаевич Мордовской Саха агроплем тэрилтэ племенной селекциялер үлэҕэ салаятын салайааччы. Аха, мен көрдөрөбүт үтүө кэһэнэн. Мария Ивановна Никанорова племенной үлэ бэтэрээнэ Саха Республикатын үтүөлээх зоотехника. Сөп. Клара Георгиевна Антонова племенной үлэ бэтэрээнэ бүгүн биһиги студия үтүмэ биир мааны ыалдьыта. Наталья Александровна Васильева, Хорообут хаһайыстыба селекционер зоотехнига Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан бүгүн анаан-минээн дьэ студияҕа илдьиттэ кэллэ. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн. Дети камераҕа хоруйан ыллаттарабын, дьоммутугар эргибитигэр көрдөрөөрү маннык үлэ хамнаһы, үлэни хамнаһы өрө туппут дьон биһиги студиябыт мааны ыалдьыттара диэммин. Дьэ онуттан ити биирим хаһылынтыгар көрдөрбүтүм курдук мааны аһы билигин дэлэччи хандалыбытыгар тардар буоллубут, бэйэлээх бэйэбит аспытын ханна даҕаны тиһиригэр буолбакка бу киин сиргэ эмиэ маҕаһыынтан хамаҕатык атылаһар буоллубут. Ити биллэн турар, эһиги сыралаах үлэҕит түмүгэ. Онон туох ханнык иннинэ махталбын биллэрэбин бу тыа хаһайыстыбатыгар олох өрөбүлэ суох үлэлии сылдьар дьоммутугар эргибитигэр эһигини эрэйдээн хас биирдиилэригэр оччоҕо плем үлэ бэлиитикэтэ сөпкө барар диэн этиэххэ сөп да онтон аҕылыххара Оттон сөп олох сөпкө барар. Биһиги бастатан туран, оттон бу Россия биир региона буоларбыт быһыытынан Россия политикатын, кини хокуонугар олоҕураммыт үлэни сүрүннээн ыытабыт. Тыа хаһаайыстыбатын министерствота региоҥҥа Кини салайар уонна бу бу быйылгы жыл от ыйын бастакы чыһылатыгар диэри контроллуур бырааптаах этибит, надзор диэн. Онтуйбут инти хокуоҥҥа олоргии киллэрэннэр быйыл оттуйбутун ити от ыйын бастакы чыһылатыттан биһини босхолоотулар. Били билин контроллуур функциябыт суох буолла. Туспа тэрилтэ тэриллэрэ буолла надзорга. Антаак политикатын ыытааһына уонна бу координацията диэхэ буолан училыта барыта министерство нөҥө барар. Сүрүннээһин. Сүрүннээһин бүтүнүүтэ министерствонан барар. Тоҕо диэтиргин оттон племенной үлэ бу сударство аалыгар саамай безопасность нууччалыы эттэххинэ кыһалҕата суох инникитин чэрчилиир илиини араарбакка үлэлэнэр үлэ буолан бу сударство хонтуруолугар уонна тугар турар. Онон политика үөһэттэн ытыллар, ол политиканан баран иһэбит. Ото ол политика үөһэттэн барарын бу үлэлии сылдьар дьон эһиги төһө сөптөөх оруннаах диэн этэҕитий? Ыйытта ыйытыххара дьэ. Оттон политика сөптөөхтүк барарыгар оттон регион уратытын учуоттааммыт биһиги специалистер биһилэбит ол буоллаҕа дии. Үөһэттэн туруорсабыт, үөһэ былаастарга уонна оттон бэйэбит хайысхабытыгар үөһээҥи салалтаны кытта үлэлэһэбит. Ол иһин арааны оттон күннээҕи үлэбитигэр ити туһана аҕалар. Мария Ивановна, эһиги үлэлии дьон? Оттон мин туох диэн этиэхпин. Политиканы утары барбаппыт, үлэлиибит. Туохка биһи бэйэбит условиябытыгар, бэйэбит айылҕабытыгар хөп түбэһэр сүүһүнү, сылгыны, боруодалары иитиэхтээхпит. Онно ону кэҥэтэр, улаатыннарар, элбэтэр туһугар киниттэн дылы продукцияны элбэтиигэ өссө күүскэ үлэлиэхпитин наада. Вот эти племенной үлэ диэн үрдүк продукцияны биэрэр сүһүнү хылгыны билитэн итии диэн курдук буллаа дии уонна сүүмэрдээн ити төрүөҕүн ылааһын уонна элбэх продукцияны ылыан баҕара хаһайыстыба ол ата плем үлэни ми ыытыахтаах. Хас биирдии хаһайыстыба да? Тар ыаллар ыытыахтаахтар. Буот дьара инник ирехара ол ата хайдах ныхтар? Племенной хаһайыстыбалар биһиэхэ холоро бу сүөһүтүнэн аҕыс хаһайыстыба бар. Олортон холоро бу хас биирдии боруода, хас биирдии сүөһү тупсарыытыгар кини элбэх үүтү, эти оҥорон таһаарарыгар биһи сыллаан соруктаан үлэлиибит. Ол курдук холоро биһи атын областары кытта эмиэ үрдээн үлэлиибит Россия иһигэр. Ки холоро биһи Воронеж курдук үчү улахан хаһаайыстыбаттан биһиэхэ түбэһэр оҕус сиэмэлэрин аҕаламмыт тарҕатабыт. Уонна ону таһынан биһи станциябытыгар былаана эмиэ оҕустар бааллар. Олортон сиэмэ ыламмыт бу туох баар нэһилиэккэ биирдии хас биирдии нэһилиэккэ сайылыкка тиэрдэн биэрэбит. От ити тэрилиилэ хаһайыстыбаларга буолуо дии. От кэтэх хаһайыстыбаҕа Кэтэх хаһайыстыбаларга эмиэ сиэмэ быһыытынан холура заявканы ыытабыт. Олор булаана осеменатор диэн техника осеменатор диэн баар. Олор була бары дьэ бу үлэни оҥороннор бу ынахтан төрүөх ылар үлэлэһэллэр. Ол аата хас биирдии хаһайыстыбаҕа оннук ким биир ирдэниллэр да? Хаһайыстыбаҕа Эбэтэр бэйэтин тириэһэ дуу? Хас биирдии киһи саха киһититтэн биһи былыр былыргыттан сүүсүһүттэр буоллахпыт дии хаха норуота. Нууччалар эттэххэ скотоводтарбыт диэн киһи кыбыстыбакка диэн наада. Дии саныыбыт ол иһин буоллаҕына саха киһитэ Мария Дария ким да буоллун племенной массовай үлэнэн бары дьарыктаналлар. Ким даҕаны үүтэ суоҕунаҕы ииппэт, ким да үс эмиийдэммит сүөһүнү ииппэт, үөрүн туппат атыыры ииппэт. Ол иһин буоланам ити массовай племенной үлэнэн хас биирдии саха киһитэ барыта дьарыктанар. Ол эрээри бу биһиги уратыбыт диэн, племенной били специалистар уратыбыт диэн биһиги ону бу сүөһүнү удьуордаан иитээһэрин сурукка тиһэн, учуокка ылан, ону хонтуруоллаан, илиибитин араарбакка үлэлээһин ону этэбит. Ото хас биирдии чааһынай киһи ол сүөһүтүн быраактаан өлөрөн туттан баран, ону хурукка киллэрбэт, тиспэт, ол ийэтин, аҕатын, эһэтин төрдүс поколениетыгар дыры суругу кини ону туохтаабат, кэтээн көрбөт буоллаа дии. Онон племенной үлэнэн хас биирдии саха киһитэ барыта дьарыктанар. Борустой племенной үлэни. Бары этэргэ үчүгэй төрүөҕү, элбэх үүтү, элбэх эти ылыктыр маҕыр бұл. Да. Инне кырата кэбиэххэ хөп. Холобура ыаллар үүттээх ынахтарын оҕотун хаһан баары ынахха талаллар, хаалдараллар, иитэллэр. Бу ийэ ууһунан иитээһин диэн буолар. Онтон Ити биһи хаамытыгар бар була Ити хаамытыгар бар да. Табаһыттар эми оннук гыналлар, сылгыһыттар эми оннук хайыыллар. Оттон туохха буоллаҕына улахан хаһаайыстыбаларга сиэмэлээһин боппуруоһугар манна оҕуһунан улахан тупсарыы барар. Учуой оҕуһу талаан, кини ийэтэ аҕата төрдө ууһа барыта биллэр аҕа уусуунан диэн буолар. Онон иннэ улахан оруолу племүлэҕэ Бастатан туран сүөһүнү буоһатыы, төрөтүү, онтон төрөҕүн талыы, онтон дьэ оҕус, үчүгэй оҕустар аламмыт биһи сэмэлэһэн суох сирдэригэр тэнитэргэ бу Саха агроплем үлэлэһэн билигин уже оҕустары талан иитиигэ туруорда. Итиннэ мин кыратык этэ Это семелään вопрогар это именно туоххара диэн ботах это тэриллиилээх хаһаайыстыбаларга это заявка быһыытынан туох тэриллиилээх хаһаайыстыбалар, крестьянскай хаһаайыстыбалар, биирдиилээн дьоннор кэтэх хаһаайыстыба заявка түөрэллэр департамент туохха ветеринардарыгар. Ол заявка быһыытынан би ол заявканы хомуйабыт уонна ол заявканы хомуйан баран би азотовоз диэн специальный массыыналаахпыт азот уонна сиэмэни тоҥ сиэмэни диэн ол Ньургун Николаевич эппитин курдук дэриэбинэҕэ сайылыктарга барытыгар тиийэн быйылгы туохха Ленскэйгэ тиийэн илтибит Ленскэйи хаптыбыт Томпону улуу барытын диэбит курдук билиҥҥи вопроспут политикабыт диэххэ тэрилтэбит это туох труднодоступный наслега диэн бааллар хэп ыраах тэйиччи это хоту улуустар суолу ийэ хоту улуустарбытыгар та билин би бэйбити туохпутугар станциябытыгар диэх хөп хүббэ түөрт оҕус турар хөп это улахан оҕуспут быйылгыттан аҕалаан 16 оҕоллубут эйилгиттэн аҕалаан ити уже чөдөҥө чөдөнү ылыахпыт диэн былаанныырдьабыт именно бэйэбит хакариттэн хакариттэн будущее сиэмэни тарҕатааһын уонна оҕуунан бэйэтинэн ол туох нэһилиэктэргэ суола ийэ уох нэһилиэктэргэ хантан да аҕалбакка диэн хантан да аҕалбакка именно бу төрдө биллэр оҕустара ийэтэ аҕата ол төрдүс поколениялы диэбит курдук ээтин эбэтэ хос эбэтэ диэбит курдук барыта биллэр туга баччаны ыанар баччаны хайыыр диэбит курдук оҕустары ол нэһилиэктэргэ тарҕатар былааннаах үлэлиирдьэбит. Ити холобур элбэхтэ эттигитчи бэйэбит региоммутугар сөп түбэһэннэрин диэн биһи айылҕабытыгар сөп түбэһэннэрин диэн биир өттүнэн ити үлэ политикатын өттүтэ аны туран буллаҕына ити сэмэлээһиҥҥэ эмиэ холобура бу биһиги тыйыс айылҕабытын уйар кыайар онно тулуйар эмиэ оҕустар диэн ол аата холобура биһиги бэйэбит региоммутугар сөптөөх тугу эмэ таһаарар кыахтаах буллахпыт итиэн буллаххына бэйэбит ынахтарбыт оҕустарбытыттан эмиэ сэмэлээһин үлэтин ыытыахха сөп. Сэмэлээһин ото билин ыла турдахпыт бэйэбит оҕустарбыттан именно тоҥ сиэмэни олохтоох оҕустар. Сиэмэлэр тураллар үрбөтүөт оҕустан. Үрбөтүөт оҕустан. Ол быйыл уон алтаны өссө эбии ыллыбыт кыра ньирэйдэри. Ол уже ыччат туохтары уонна ол отуку бу Бараковка ол туохха үчүгэй булла ол станциябытыгар хаалларабыт. Арый туох буллаан ол уже нэһилиэктэргэ салҕанан барар салҕанан бара турар. Бу плем үлэ 70 сыла ди быйыл үбүлүйдээх сылгытынан өссө диэххэ бу 70 сыл устата дьэ биһиги саамай сүрүн ситиһибит диэн киһи тугааттан сөбүй. Саамай сүрүн ситиһибит оттон бу биһиги былыр-былыргаттан бэйэбит иитэн таһаарбыт боруодаларбытын били нууччалыы эттэххэ бэрэбиэркэлээн, нууччалыы эттэххэ апробациялаан, боруода быһыытынан бигэргэтэн турабыт. Бэйэбит боруодалаахпыт. Ити Саханаҕа Саханаҕа 1990 сыллаахха боруода быһыытынан бигэргэтиллэн, билигин судаарыстыба племенной реестригэр ыйанан көстөн турар. Ону таһынан биһиги 2011 сыллаахха үс саха боруодатын сылгыбытын бигэргэтэн турабыт, бэйэбит боруодаларбытын. Приленскэй индиэн мегежик. Онтон Якутскай порода сылгы хака боруодатын 1987 сыллаахха бу племенной үлэ тэрээһининэн үлэ бөҕөнү көрсөн бигэргэтиллибитэ. Онтон табабыт бэйэбит эмиэ бу саха сирин табата олохтоох таба. Россияҕа түөрт боруода табаттан табатын бу апробациятын бу племүлэнэн дакаастаан эмиэ баһаха эрэ дакаастаан боруода быһыттан бигэргэтэн турар. Ити Россияҕа түөрт боруода баарыттан табаҕа үс боруодатын биһиги хаха эригиритэбит. Ити сүрүн ситиһибит бу 70 сыл устата ити боруодалары, тииптэри бэйэбит олохтоох боруодабытын дакаастаан регистрациялаан билигин аан дойдуга диэххэ сөп Россияҕа плем регистргэ киирэн тураллар. Сүрүн ситиһибит ити. Ол оччоҕуна кинилэр борода быһыытынан биллэр Борода быһыытынан биллэллэр, атын бороданы кытта буккуспаттар. Ол атын бороданы кытта буккуспат сылтан бу саха плем, агроплем тэрилтэ үлэлиир. Манна туһааннаах быраабылалар бааллар бородаҕа. Онон Анал үөрэхтээх, үрдүк үөрэхтээх, орто үөрэхтээх специалистар билим үчүгчүктэр үлэлииллэр. Ити Саха Агроплем диэнин ситэри сырдатыахха эрэ, кини үлэтин сүрүн соруга чотуохтан. Би тэрилтэбит уопсайа 45 штаттаах, үлэттээх, онон уонна 5 отделлаах, ол административно-хозяйственная часть, селекционный плем үлэттүнэн Бунерга Николаевичтаах селекционный центр по породам лошадей диэн бар, сылгы өттүнэн уонна азотно-кислородная станция, уонна искусственное семелээн и воспроизводство отдела бар. Та би государственный туох государственный тэрилтэ буолар быһыытынан биэхэ туох госзадание береллер. Ол бастатан туран 118 тонна убаҕас азот, 96 тыһыынча сиэмэ, ити улус республика тарҕатааммыт, 4 тыһыынча тугу бонитировка диэхэ 3 тыһыынча ити туохпут үүтэн туга аналия уонна 200 туох техник осеменатордар үөрэтэн туга функцията бар хөп. Ону бэҕэ бэлэмнигиттэр. Ону билин туохпутун сиэмэбитин бүөн тыһыынчатын бэйэбит оҥоробут. Төрдөн алта тыһыынчатын бу АО Воронежская диэн ити сементал, холмогор боруодатын ыллыбыт. Ити улууспутунан тарҕатаамытыгар. Так, онно туох дэтим? Кадрдары бэлэмнээһин үчүгэй. Кадрдары бэлэмнээн ту бэйэни госзадание быһыытынан киирэрдэр. Олун 200 тугу үөрэттэрдибит техөп, туох контрактаарын. Ити кадр боппуруоһугар бу көрөччү диэтилэр сеп, онно тохтуохпут эрэ, онтон ити бастан көрөччүнү истэн кэбиэххэ. Кадр боппуруоһугар эмиэ ити бар. Тестэбит үтүө кэһэнэн. Эфирге таҕыстыбыт. Мен би боппуруо биэрэ гынабын бу туохка холорун ти ынах туган буаталлар быаттата атыыр оннук маннык дииллэр. Онтон сылгыга уонна табаҕа оннук туох дьарык баар дуо? Күнүн сөбүлээн диэтилэр. Сөп махтал эрийэн кэлбиккэр дьара Мария Ивановна иннер аха. Эйтин хорий Оттон табаҕа урук үлэлии сылдьыбыта Нарыйа станцията Булуҥ оройуонугар үлэлии сылдьыбыта. Советскай балаат саҕана. Кэнники буолла хуах соборобалы иликпит. Сылгыга хуах Ото хоҕуруу баарынан Хоҕуруу баар. Биһиэхэ хуох. Оччотоҕо биһи хоҕуйдан. Конюшня сылгыларыгар баар Ол конюшня сылгыта. Биһиги сылгыбыт били косягынан иитиллэр үөрүнэн. Үөрдээн иитэр. Олоро биир атырын 15 биэни тутар, 16 биэни тутар. Диэн аны ол иһин сиэмэлээһин наада тоҕох. Биһи атыыларбытын кытта чөдүүлэлэтэхпитинэ үөрбүтүн тутабыт, бородабытын тохтуубут. Онтон таба киэнэритэн ардахха табаҕа буоллаҕына ити учуонайдар оҥорбуттара сиэмэлээһини. Ол гынан баран бу именно айылҕаттан наһаа чугас кыыл буолан таба били тыһыта били көҕүөр бириэмэтэ хатаан биллибэккэ ити үлэ тохтотуллан хаалбыта Россия. Билигин ким дьарыктаммат Россияҕа. Манна бу Саха агропилем үлэтигэр усана племенной үлэ лицензионнай үлэ. Ити хокон диэн этэн аһарбыппыт дии. Ол аты анал лицензияны ылбыт эрэ тэрилтэ дьарыктанар. Ол быһыытынан холобура бу биһи Саха агроплеммит Россияттан Минсельхоз России икки лицензияны ылан олорор. Саха сирин территориятыгар племенной үлэни тэрээһин бу кинилэр функцияларыгар киирэр. Ити биир лицензия, иккис лицензиялара буоллаҕына ынаҕы искусственный буоһат. Ынаҕары буолбатах сылгы дьиҥинэн атын кыыллар эмиэ киириэхтэрин сөп дьиэ кыыла. Онон искусственный семилэһэн икки лицензиялаах, онон Россия бу кинилэртэн ыйытар миэстэтигэр тэрээһини. Минсельхоз политикатын ыытар эбит буоллаҕына, лицензиялаах бу племенной үлэни үүнүү туохтуур тэрийэр миэстэтигэр производствотын тэрийэр тэрилтэ буолар бу. Хуох, оччотугар икки лицензиялаах план бу икки тэрилтэ. Бу биир тэрилтэ. Биир тэрилтэ икки лицензиялаах. Региоҥҥа, регион иһигэр кини ити үлэни тэрийэр бырааптаах. Онтон атын тэрилтэлэр буоллаҕына бу хас биирдии холобура бу Наталья Александровна тэрилтэтэ репродуктор диэн. Кини именно цементал боруодатын тэнитэн иитии, кинини сайыннарыы, племени үлэҕэ кини онно бырааптаах эми лицензиялан олорор. Ол эбэтэр биһиги республикабытыгар барыта түрдүн биир хаһаайыстыба Россияттан лицензиялан сударство племенной регистрир ыйанан турар. Онон интернетке киирэн көрдөххүтүнэ, холобур, регистр племенного животноводства диэни баттаатаххытына, туох баар хаһаайыстыба характеристиката. Оттон ылбакка сылдьар тэрилтэлэр бааллар дуо? Ылбакка сылдьар тэрилтэлэр элбэхтэр буолла, баҕалаахтар элбэхтэр. Күн бүгүн биһиэхэҕэ 31 тэрилтэ ылыан баҕалаах. Ол иһин буоллаҕына кинилэр биһи кандидаттар диэммит бэйэбит экспертнай хамыыһыйабытыгар племенное животноводство киинигэр көрөммүт кандидаттар диэн сылдьаллар, ол аата баҕарааччылар диэн. Ол буола бу саха агроплемнэргэ бэлэмнэнэннэр 5 сыл устата отчуоттаан бу племенной статуска эппиэттииллэр дуу, эппиэттээбэттэр дуу диэн кинилэр бу саха агроплеми кытта үлэлэһэллэр. Александр дьэ кэпсээр итинник лицензияны ылыы хайдах барар эбитий? Бу холобур ылбакка олорор дьон оччоҕуна. Эһи холобура хорообут холобуругар. Хаһан ылбыкка Эһи хаалбыккыт иһэ. Би 2017 сыллаахха ылбыппыт. Бэс ыйын 28 күнүгэр. Ото племенной хаһаайыстыба буоларга олох күүстээх отчуоттар барахтарын наада. Сүөһүлэрин барыта чиптаах буолуон наада, нүөмэрдээх буолуон наада. Туох бар бонитировканы барытын ааспыт буолуохтаах. Аҥаардас үүтүнэн эрэ буолбакка кини бэйэтин көрүҥүнэн эмиэ эппиэттиэхтээх сүөһүн. Дьэ ол оннук хайысханан биһилан олоробут. Симментал боруодаҕа биһи үлэлэһэбит. Ирдэбилгэ барытыгар эппиэттиир. Ирдэбилгэ, аа. Эбэм биэриэххэ наада буолуо. Олоро бу племенной хаһаайыстыба буоларыгар кини этэргэ дылы төрдүс поколениета бу ынах хас биирдии ынах барыта төрдө ууһа биллиэн наада. Хаана, породата, туох баар ДНК аналиһа. Өссө иннинэ Галина Николаевна көтүттэ биһи лаборатория ДНК туох хаан өттүгэр эмиэ лаборатория свидетельстволаахпыт. Онно онно молочный өттүгэр. Олоро биһи ити курдук бу саҥа оборудование ылбыппыт быһылларга бу былырыын быйыл олор бу пулаах олоро хаан өттүгэр тоҕус тугу оҥорор анализ көрүҥүн оҥорор биирүүттэн онно холобура көстөр туох баар бынах холобура тугунан аһаабыта да туга тиийбэтэ үүтэ белога сома сомата тоҕус показатели барытын көрдөрөр онтон була хаан өттүгэр буллаҕына холобура бу хорообут или атын атын хаһаайыстыбалар буолуохтарын баар буолуохтарына бу достоверность происхождения диэн оҥоробут ол аата холобура бу ынах холобура ийэтэ аҕата уонна ийэтэ хааннарын ыламмыт дьиннээх бу плем сүөһү дуу суох дуу диэн оҥорон таһаарабыт холобура оччоҕуна пиэттэһэр ити туох баар главное туманна саамай туга учета буолуохтаах уонна продуктивность эппиэттэһэр буолуохтаах уонна соответствии зоотехник баа буолуохтаах холобура кыра 5 сылтан итэҕэ суох үлэлиэхтээх холобура Ол эмиэ ирдэбилгэ киирэр. Ирдэбилгэ икки зоотехник баар буолуохтаах. Аны мен кыраттык эбиэхпин сөп. Билим хаһаайыстыба буоларга эрдэттэн бэлэмнэнэргэ бастатан туран бастакы сүһүөх учуот баар буолуохтаах. Бастакы сүһүөх учуот, ону таһынан искусственнай сиэмэлээһин, искусственнай буоһатыы. Обязательно. Ол суох буолана сиэмэлээһин суох буола уже киирбэт. Амрыван эти сэмэлээһин туһунан өссө этиэхпит сөп. Тоҕо диэтэххэ итиннэ мин ыйытыы олох бэлэмнээн олоробун. Ааспыт биэриибэр ыйыппыт биэрии ыйытыыларын. Он бу Ньургун Николаевич эппитин курдук ити лабораторияны үлэтин хамнаһын билсээри мин биир идэлээҕим Дьулус Иванов онно бары сырытта, онун билигин ол сюжетын көрөн аһыахха. И здесь у нас проводится молекулярно-генетическая экспертиза современном оборудовании, устройстве для секвенирования ДНК. Значит, автоматически 96 проб выполняется буквально за 6,5 часов по 17 показателям, допустим, лошадей, 15 показателям крупного рогатого скота, оленей и 16 показателей свиней. Мы на этом оборудовании в этом году провели тестирование племенных лошадей, крупного рогатого скота, свиней и оленей. В этом году 3740 протестировали проб по крови, по ДНК, и 9700 протестировали проб молока. А по достоверности происхождения у нас племенной скот, он должен иметь родословное, то есть у него должны быть известен отец и мать. Это точно должно быть. И вот этот аппарат проводит на достоверность, то есть отцовство по отцу, по матери, как у человека. Да. И также мы начали работу по породной определению породной принадлежности. Пока занимаемся домашними северными оленями по определению породности. Проводим анализ на генетические аномалии. По крупному рогатому скоту мы тестируем по 3 аномалиям и свиней по 1 аномалии. То есть это рецессивные аномалии, то есть животные здоровы физиологически внешне, но имеют скрытые гены, дефектные. При встрече 2 рецессивных генов получается уродство или аборты, или смертность. Вызывает смертность. Это мы определяем. В этом году порядка весь завозной скот мы протестировали на все аномалии. Встретились у нас аномалии порядка 1-2. Это из завозного скота, это черно-пестрой породы. В лаборатории работает у нас 3 специалиста по молоку, и эксперт-иммуногенетик, и по молекулярной экспертизе. Лаборатория была открыта в 2017 году. Буквально с нуля все мы начали. И вот уже по истечению столько лет практически лаборатория оснащена по-современному. Дети курду биһиги лаборатория үлэтин хамнаһын билистибит. Бу маннык көмө буолар лабораториялар диэтибит да? Сервисне терилтелер. Сервисне терилтелер. Ол оннук элбэх. Ол оннук олор 2 лицензиялаах дедим деди. Россияттан ылбыт 2 лицензията ити 2 основной. Атын киһин племенной үлэ тэрээһинен колор жарыктанар барабат суох. 5 сыл устата кенер жарыктанар. Онто племенной үлэни көгүл берибиркелир, көмөлөһөр сервисне терилтелер баалар. Ол биһи колор ити Наталья Александровна Филиппова кепсәтеди Павловна. Бейте аномалияны үйін көріп. Ити сервисіне терілтелерсіп. Эти төһө көмөлөх болду, эти Онто лаборатория колобора болду. биле сылгы үйөрүгөр таксан бараннар биле ким огото, ким ого. Колобора техника семинатор үлетин ити достоверность происхождения нам Биле бахара. келдер. Билимини үле качествотон онон бахара. Колобора нере анализдан Астыгы көрдөкүнө бу иете агата хөп түбәспетагына, ДНК анализын хөп түбәспетагына баата. Биле семени ылан запись тылдырыр ошибкалабыттар, эбитер орон ылан ыталларыгар ошибкалабыттар, эбитер техника семинатор журналга запись оңорон. Достоверность происхождения не утверждается. Ача эти лаборатория усенан кене көмөлөһөр Көмөлөһөр сурукта. лаборатория, оны контроллур лаборатория. Күнө көрөчүлөр биһи кылгас реклама кэнниттен билигин Джон Серге сылгы сүүһү дини итите агаябыта бу племенной үлэҕэ туох көдьүстээҕэ итиэннэ туох түмүктэр оҥорбутуй. Ол туһунан кэпсиэхпит биһини кытта бирге болар үҙериҥ ылабыт. Күндү көрөчүлөр биһиги беребитин салгыбыт, оннуттан өссө төгөл санатабын, бүгүн биһиги кепсеттер темебит, хас биддик саха кейтигер туханнах, ол курдук бу остолбутугар бар бэйлэх бэйбит аспыт телетчи кэлэн тардылларыгар үлели хамны хыджар жомут бүгүн биһиги студиябыт мааны ылжыттар, онны бу племенной үлэ белитикете биһиги республикаптер хайдах барары. Онны бэҕэ тетиэлэх ханалах боллахытна көрөчүлөр би саналаргытын үлэстиң, төрдүн ико тутагыс тоҕуһун сетте биһиги студияга нөмер бит, итиэннэ WhatsApp нөмер агыс тоҕус жүз он төрт, икки жүз он тоҕус, сүрбекке алты он икки. Манна ханаларгытын сая суруя олорун. Ыйтылак болахатны ыйтыларгытын эме биһиги бириэхпит, эйделэх дьон үлели хамны хеджер дьон итинне ханаларын этиэхтере. Бу быйыл эпипи курдук бу плем үле терилибите сеттуон сыла диэн, онон Клара Георгиевна эн бу үлэҕэ олоххун анаабыт киһи, үлбэх үллээбит киһи быһыытынан уруккуну хойуккуну билигин санаан көрөр, тэҥнээн көрөр кыахтаах буллагын дии. Урут кемге, онна билиңги кем уратыларын теңне билге сүрүн уртата туққаны. Урут саха хириер, саха сүйөтө тарханнар эте болла. Ол хин продукцията болланын, особенно үйте намхак эте. Ол хин херикениттен жону ахатарга бу үйт продукциятын улатыннарары Архангельский областан Холмогор порода албыттар, отут бэхис сылга. Эти биле кара сүйүлөр. Министерствоға копейка ден киһи үлэлиһиттен ону терийен. Ол иһин ол Холмогор порода үс, в основном үс районга тархамыта өлүөхмэҕэ, Ленскэйгэ уонна манна Якутскайга. Баччааҥы дыл ол Холмогор порода бу районнарга өссө да бар. Отечественный олох былыргы порода баллаади. Ол кэнниттэн, бе, чэ, Юбилейбит 70 сыл буоллаата биэһэн сыллар тагыла. Саха хирер сементал сүөһүнэ аҕалан үөскэтэр буоллулар, потому что Холмогор үүтү берер, эте аҕыйах. Конституцията даҕаны үксэ оҥуох буоллаа дии. Ол иһин Ити сементал бут оннукта. Да, ол иһин Холмогор Саха хирер эт эмиэ наада буоллаа дии. Ол иһин бу сементал повороданы таллахтара дии. Биэһэни сылтан ол Тимирязевскай академияны үксүн бүтэрбит специалистер кэлэннэр, били соҕуру үөрэммит буоланнар, Сычевскай сементал порода үчүгэй буолсу хаха хириэр диэн талан сементал аҕаллылар. Сементал порода кирдик эттээх даҕаны, үүттээх даҕаны. Ол иһин республикаҕа поголовно скрещивание барда. Саха сүөһүнү кытта сементалы кытта. В общем, со второго поколения барыта салханан киирэн бардаҕа дии. Иккис поколениеттан ол бэһини сылтан учет ыытаннар холобура Ленин эппитэ ханнык баҕар производство учеттан салҕанар уонна учеттан туохтаан иһэр. Түмүктэнэр. Айдан. Продукцията улаатан иһэр. Ол иһин контрольный удой диэн ыыттылар. Племенной ына. Каждый биир ынаҕы контрольный удой ыытан төһө үүтүн биэрэрин суоттаан, төһө сыалааҕын лаборатория тэрийэн инструменнары Зоецнап диэн тэрилтэ туохтаабыта совхозтары совхозтарга тэрийэн ол иһин ол кэнниттэн дьэ учет учету ыытан ыытан баран өссө отбор наада буоллаа дии үчүгэй сүөһүнү талыахха наада холобур второй поколение саха цементал чөөнү кытта бу баан баран үчүгэй миэрэйи талан холобура поколениеларын улаатыннаран улаатыннаран сайдатан сайдатан поглощение скрещение баран бу репродуктор буоллахпыт бу дии. До четвертого поколения нахтахтар. Бир сайдан баран иһэрге. Аха. Учетен үчүгэй талан талан отбор, учет строго. Чисто корова. Билим билим барыта специалисттар породныйдыр. Дом барда? Раз ханнах билин цементал. Раз ханнах. Очо букура хох. Уже билин репродуктор төрүр туохтара чистопородный тахсар. Саҥа. Сөптері биһиэхэ көрөөччү кыттыһар диэтилэр. Эфиргэ таһарыахха истэбит үтүө кэһэнэн эфиргэ баргыт драба. Алло, драба Драба. А, бу күнүскәттер моас крэбин. Дәрі? А, ну, все хон қоғана бары. Отрицательный опыт тоже опыт ден. Онон бұдан тоти биһиэхэ мен отрицательный опыт бар курдук өйдүүбүн мен. Отуччаллааҕыта өктөмҥө Архангельскайтан чөзүн чөчүүрүн аалан өлөрбүттөрүн өйдүүбүн. Онно тежи Алтайтан ааланнар, же Австрияттан ааланнар, аалбыттара хадара опыт не удался курдук. Аны болана чубук кени аян таарбыттар бейжаммыт. Чубукуну онно туу кытта ошугы барааны куду кытта туу кытта хоббабыттара хадара эме табыллыбата. Мени хүллер тууру сүрүскэ биттере. Ол чубукпут онна ол бу Австрия ынахтарбыт ынахтара ханна сиилер жержи Галина Николаевна тайытабын адресина. Сөп мактал. Аха, жере кырдык. Ол отбор баран, учет баран, бу тоҕону сылга холобура республика үрдүнэн үс тыһыынча биир ынахтан үс тыһыынча үүтүлэр буоллубут. Тоҕону сылларга. Ол Ота хайды барар диэн тагын. Биир ынах үс тыһыынча берер республика оннук достижение болбут. Аха. Же эти итиге хордан кбехара. Вот это итиге тугатай австрийский сүйелер бит оттон билген бир кахайства итилден тураллар төрүөхтэрин республикага үддәг спростах. Билен уже бәбит эйгебитигер условия битер үөренен төрүөхтөрө чүгэйдер. Ненен племенной атыга күскө барар. Очрат бу нөмүгү племенной кахайства быһытынан антылы австрийский сементаллары. Эти үдәгән жон бириш. Сүйүлү Эти кене эт бороду дегенде. Үт бородата. Үт бороду. Отуну үдүк Оны паумукта билин хейинди. бэбитер келен баран семеленен төрөбүт. Уже үһүс көлүөнэ бэйэбит условиятыгар төрөөбүт сүөһүнү атыылыыбыт. Ол иһин өтөти манна кэлии сүөһүнү утарааччылар бааллар, оннуттан кэлии сүөһүнү элбэх үүттээҕи аҕалан элбэх өлгөм үүт ылыан баҕалаахтар эмиэ бааллар буоллаа. Ону то хокуон быһыытынан ити үһэтэн аһарбыппыт Россия биһиги хокуонга о племенном животноводстве диэн хокуоҥҥа олоҕуран үлэлиибит. Ону биһиги компетенциябытыгар бу чааһынай киһи, чааһынай хаһаайыстыба бобор бырааппыт суох, ханныгы туох сүһүн иитэрин, ити биһи функциябытыгар киирбэт. Ол гынан баран, оттон политиканы оҥороммут, үчүгэйи көөчүктээммит, биһи условиябытыгар маннык барар диэн үчүгэй образцовай, үчүгэй хаһаайыстыбаны тэрийэммит, олору иитэргэ биһиги нэһилиэнньэҕэ били пропаганда, политика ыытыахтаахпыт буолла. Оччоҕо ити холмогор, семментал, австрийскай үс кэли боруду бар диэн да? Семментал семментал. Э, ити семментал боруду. Селекция австрийская дии. Омук борудата. Билигин оттон республика аҕыс ынах борудата бар. Ити үксүлэрэ кэлиилэр. Онтон биһи политикабыт уопсайынан уонна таһака дьоно барыта даҕаны бэйэбит бу эйгэбитигэр условиябытыгар сөп түбэһэр адаптацияламмыт. Сүөһүбүт билигин ити ол 29 31 сылла 34 сыллаахха аҕалыллыбыт семментал уонна холмогор бородата буолар. Аха, ити туохха өрүү биһэтэбит ти холобура бу осменение диэҥҥэ ити сэмэлээһиҥҥэ эмиэ холобура ол кадрбыт бэлэмнээһини кытта күүс эйин эрэ ди. Бу манна көрөөччүлэрбит биһиэхэ хуруйаллар ити. Билигин нэһилиэктэргэ осменатор суох буолла диэн. Ити кыһалҕа хайдах быһаарыллыахтааҕа өччүтүгэр? Вот кадрга боллаанын 61 жылга республика арай зоотехнический кадр тиийбэт эбит олох. Били совхозтар да, колхозтар да элбээннэр. Ол иһин 61 сылга республика холобура Красноярскай институтугар 12 зоотехниктары эдэр ыччаты ыыппыта. Ол иһигэр мин онно киирбитим. Онно Ото билигин ыыталлар да? Бараллар билигин оттон ыыталлар быһыылаах. Ото билигин итинник сэмэлээһиҥҥэ үлэлиһэр дьону бэлэмнигит да холобура эһиги ол. Үксүн бэйэбит университеппит таһаарар балла специалисттар. Именно туох улус улус төттүттэн билдилэн да ки маннык аятаҕына кэлэн заявка түөрдэҕинэ маннык баалысты көрдөрөн берен үөрэтэн биэриҥ диир. Би кимиэ да акаастаабаппыт би наоборот бу кыын Мария Ивановлыын ол Ленскэйгэ тиийэ баран үөрэтэ сылдьыбыппыт ити Бүлүү бөлөхтөрү барытын хайан Бүлүү бөлөх Бүлүү бөлөхтөр заявкалара кэлэн кэлэн баалысты туохтарбытын көрүҥ диэн осеменатордарбытын үөрэтэн биэриҥ диэн ол түөрт түөрт биэс улуу барытын хабан туран үөрэппиппит оттон хыллата аайы ол курдук ыытабыт бэйэбит туохтарбытын үлэһиттэрбитин баран үөрэтэн көрдөрөн бу бу сүүрбэ сыл ахсынньы ыйга туох ылбыппыт хаҥа оборудование Альфа Вижн французскай кистээбэх хаттака хыаналаахтар туох оборудование 5 тыһыынча блин ол оннук оборудование үөрэтэн өссө көдьүүстээх буолла диэххэ сөп блин олох көрөн туран сиэмэлиигин это блин туох боростуйдук эттэххэ эндоскопия диэби курдук көрөн туран сиэмэлээни үөрэтиигэ бардыбыт оннук оборудование ылан онто ити кадр өттүгэр конечно кадрбыт хайата били кырдьаҕас өттүбүт аҕыйаата техника осеменатордар билигин департамент ветеринарии ылсааддьар ити тугу сиэмэлээни былааммыт 34 аҥаар тыһыынча бу бу биир сыл тугунан былаана ото ити Ил Дархаммыт урааҕынан 232 нүөмэрдээҕин үлэлиибит сүрүн 8 бырыһыантан 60 бырыһыаҥҥа таары хайаҥ диэн билбэтүөт ылгаллы онтон оннук политиканы үлэни ыыта сылдьабыт. Оннук сорук турар диye. Мария Ивановна тугу берин? Мин Клара Георгиевна те вопрос көдьүүстээх дуу кэлии сүһү диэбиккэр көдьүүстээх элбэх геройдар таххыбыттар, үлэ геройдар. Элбэх үтүгэн диye. Элбэх үтүгэн. Онова Петр Иванович Яковлев, дважды герой ким олорор? Бурцева Елизавета. Бурцева Елизавета саха төһүтүгэр. Саха сөһүтүгэр. Кини саханы бастакы поколениетигэр. Бастакы туохтан хаян ылбыта. Инни геройдарбыт өлбөхтөр. Онон те көдьүүстээх элбэх ити туох. Ону кэли сүһү. Бастакы биреме көдьүүстээх өчүгэй. Отто билин менә өлбөх сүһү келер. Оны ти Голштин ханнах сүһү келер. Голштин сүһү бэйэтэ искусственно таһарылдыбыт боруода. Кини ыр туга мөлтөх биһи кини баппытыгар хөп түбэспэт. Хөптө. Хөп түбэспэт. Ол иһин буола кэлии сүһүлэргэ улахан Голштин хаан хэттон түн үһэ барыһаннаах Гаштин ханнаах буолла, онно от туга элбэх буолар. Эбэм бери ханада болу. Холора улана бу биһиттен бу келер сүүһүлэри эме көрөбүт, үөрэтэбит. Аны холора хоору аан бастаан холора ынах сүөһү үүтэ тылыгар дииллэр дии. Биһи услуйбута келеманнар ахпар дереннер бу аһатыыта кыайтарбакка дии бастакытынан. Итиннэ үүттөрө түһэр, төрүөхтөрө мөлтүүр, холора онно эбии условия тымныыбыт дии. Итиннэ кэлэммит дьэ биһи ол үчүгэй байынахта кэлэмэн холора сразу ди улахан хааннаах гаштин холора да раз айширин хааннаахтар кэлэннэр биһи бород биһи условия сразу хөп түспэккэлэр мэттэн киирэн барар. Атын бородун бу күйдэхэ тупсубатта. Олох суйбатта кини. Кини буллатын көрүүтүн наада була аман бастан. Холора биһи эме бэхтэ туохтарга хыджабыт атын областарга онно көттөхө биһи аһатыбыттан пахы болатын атын условиялар вот таи этергилес төһөси агылларынан береллер сылаас таганы вот таи оле болы элбэх үүтү гыллар оборудованиелары да үчүгэй хеп оттон биһиэхэ улат биһи бу качество үллүбүт канада хөттө олора билем качество төһөнөн элбэх тем буолак була киһи эббетиге буолбакка билигин бу бар качестволар бытыгар үчүгэй билем үлэни учуоту бартын саҥа ирдэбилгэ тириэрдэн кинини үрдэтэр сылга үллэһэбит. Биһиэхэ көрөөччү кэллэһэп, оны истиэххэр ыраахтан диэтилэр, онтон халгыахпыт. Үтүө кэһэннэн эфиргэ таһарыахха. Алло. Дорообо. Алло, истэбин. Дорообо, истэбит санааҕын. Эфиргэ таҕыстыҥ, санааҕын эт, пожалуйста. Бу Болуҥулууһуттан эмиэ Баһылай Бурсов диэн тиийдим. Бу продукцияны улаатыннарыы диэн ити биир өттүнэн эмиэ оттон сөп курдук. Онтон иккис өттүнэн буоллаҕына, биһиги бу айылҕа анаан оҥорбут бэйэбит сылгыбыт, ынахпыт, аһа үөлэ дэлэйэн, бэйэбит эппитигэр хааммытыгар айылҕа сыһыаран анаан тэрийэн, өбүгэлэртэн өбүгэлэргэ адаптация ыытан аҕалбыт бэйэбит сүүһүлэрбитин итини тэҥэ оттон бэйэбит эппит мраморнай эт диэн төһөлөөх убаастабыл ылан сыаналанан турар ити биһи бэйэбит продукциябытыттан бэйэбит дьоммутун бэйэбит организммытын тэйитэ сатааһын буолбатах. Онон бэйэбит аспыт, бэйэбит үөлбүт, бэйэбит айылҕа анаан оҥорбут дьонугар, айылҕа анаан тэрийбит сүөһүтэ, айылҕа анаан тэрийбит сылгыта эппитигэр хааммытыгар битэминнээх буолбатах дуо? Тоҕо биһи Союз эрдэхтэн сүһүү боҕотун аҕалан продукция дии-дии тэрийэ сатаатыбыттаҕына айылҕаны утары баран кыайбаппыт. Өтө тураллар бубат. Ол быһыытынан биһи таха сатыыбытта айылҕа оҥорбутун оҥорон, анаабытын анаан, бэйэбитигэр тэрийбит продукциятын сүһүүтүн аһан син биир аныы туруоҕа дии санаалаах. Айылҕаны утары баран кыайбаппыт, айылҕаны утары сокуон суох дии саныыбын. Бэйэм санаабар итинник. Сөп, махтал эриэн кэлбиккэр, ханаҕын эппиккэр. Динне туханалахпытый? Аха. Оттон бастаан сэбиэскэй былаас тоҕо сүөһүнү аҕалбыта диэн боппуруоска промышленность сайдыытыгар дьону норуота хатаара аҕалбыта. Онтон дьэ сыыйа-баайа олохтоох нэһилиэктэргэ, колхуостарга, холкуостарга бардаҕа дии. Онтон онну баран истибит, баран истибит, онну үөһэттэн да политика оннук этэ. Хата аҕыйах ахсааннаах сахабыт сүөһүтэ хаалбытыгар махтал диэххэ наада. Эбээн Бытантайдарга. Уонна дьэ билигин политика арыый кыратык уларыйда. Олохтоох холмогор, олохтоох цементал уонна саха сүөһүтүн харыстаан иитиигэ билигин породнай инвентаризация диэн бара турар. Онно үлэлэһэ илдьэбит холобур Саха агроплем, институт, Минсолхоз барыта. Онон олохтоох сүөһү холобура бу олохтоох холмогор цементал иһин биир саха хаанын илдьэ сылдьар. Хаһан да кини суох оҥорбот ол хаанын. Мин бир хас эмэ бырыһыана баар буолар. Аты ыраас борода диэбит эбит. Аты ону биһиэнэ буоллана ыраас борода диэн ааҕыллар. Условно чистопородный цементал холмогор. Гена хааныгар баар. Гена буоллана генигэр хим биир олорор. Олорор. Итиннэ наһаа үчүгэй тиэтии киирдэ махтал. Үчүгэй ба замечание. Маннотон биһиги хака хэрэр эретиби политика олорон эрэр буолбатах Россия аан дойду органическай продукцияны бары истэн олороргут буолуо диэбэт. Билин олохтоох наука өттүгэр буоллаҕына саҥа чинчийии хаҥан хайысхата баар. Коэффициент генетического сходства продукции к этносуденцев. Ол эбэтэр норуот бэйэтин үйэлэртэн үйэ тухары бэйэтэ бэйэтин кытта илдьэ сылдьыбыт сүөһүтүн продукциятынан аһаан Доруобуйата, иммунитета күүһүрүөхтээхтэн. Чэрчинэн билигин өттүн бу Россияҕа таһымыгар эмиэ уларыйыы баран эрэр. Россияҕа билигин куттал суоһаата диэн этиэххэ наада. Бу сүтэн эрэр боруодата урут 19 этэ Россияҕа ынах сүөһүгэ. Ол 19 боруодаттан күн бүгүн үс боруода бэлиэр суох. Ити бары билэргит буолук учаастактык суруйаллар, буряттар сүөһүлэрин ынахтарын эһэн тураллар. Билигин бүгүҥҥү күҥҥэ 16 аҕыйах ахсааннаах эстэр кутталлаах ынах хороҕор муостаах баар эбит буоллаҕына, онтон үһэ билигин эстэр турукка турар. Ол атын учула эттэххэ, особенно исчезающие породы диэн классификация сыаҕа киирсэр. Ол булана тагильская порода, горный скот Дагестана, уонна якутский скот биһи породабыт киирэн турар. Ол чэрчитинэн быйыл Россия тибирикээс таһааран Минсельхоз бу регионнарга боруодалары чинчийиитин ревизиятын ыытан олорор. Ол аты биһиэхэ сорудах кэлэн турар, биһи быйыл 2021 сылга бу Саха агроплем тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр института уонна биһиги департамент животноводства күүскэ үлэлэһэммит, Москваны кытары үлэлэһэммит бу ревизиябытын ыыта олоробут. Холмогор боруоданы бүтэрдилэр. Бу холмогор боруоданы иитэр хаһаайыстыбаларга онно билигин саха боруодатыттан биэһин бырыһыана чинчийэллэн бонитировкатын ревизията барыта туохтанан турар. Бу билигин алтынньы хаҥатыгар Москва тиийэн онтон онно билсиэхпит. Семинардар буолаллар. Быйылгы сыл түмүгүнэн итилэр түмүктэниэхтээх. Сементалка Сементал боруода. Сементал боруодаҕа эмиэ. Тумул уонна Тумул уонна бу кораабыт сементалларын эмиэ ревизиялаан олоробут. Ол чэрчитинэн Россия тэргэ курдук Оттон дьону киһи баалаабат буоллаҕа. Маны тими ирдэтэн аһарбыттара критикалаах туох диэн. Экономиканы күн бүгүн күннээҕинэн олороон биллэн туран баар экономиканы эккирэтэбит, харчыны эккирэтэбит. Киһи хас биирдии хаһаайын элбэх үүтү ыан бу ханыы буолла кини боруода сүүһүн аҕаллахпын элбэх үүтү ыаҕым диир уонна хаччы өлөрөбүн диир. Ону биһи боборукка барыстаах буоллаа дии. Ол гынан ман биир өйдүөххэ наада науканан эмиэ дакаастанан турар бу сүүһү төһө даҕаны генетиката үчүгэй буолбут иһин, анара оҕуру көрдөххүтүнэ үчүгэй буолбутун иһин, кини 65 бырыһыана продукциятын биэрээһинэ айаҕыттан тутулуктаах, аһылыгыттан. Аһылыгын биэрбэтэххинэ эйиэхэ генетическэй потенциала аһыллыбат. Ханнык да боруода буоллун Ханнык да боруода буоллун, кини иһин биир ол биэриэхтээх, ол учуонайдар таһаабыт боруодалара ол продукциятын биэрбэт. Сэ билигин биһиги ити мессетир үллиһи дьоммутугар холбонуохха скайпынан биһиги Ньурба улууһун күндээдэтигэр холбонобут. Күндээдэ хаһайыстыба селекционер зоотехнига Алексей Аллахинов биһиэхэ сибээскэ бар баһалыста холбуохха. Аны ылыххар баһалыста. Дьара Алексей үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Иһиллэр дии бу күндээдэ диэн кэтэх хаһайыстыба эбит. Чааһыны хаһайыстыба онно дьэһин племенной үлэни хайдах ыытан олороҕутуй баһалыста сэргэҥ эрэ. Бу племя бу уустук техническая система. Бу үлэ түмүгэр качестве качестволаах продуктивность, наследствоны тупсарыы, АО хаһаайыстыба сыл устата племенной үлэ барар, селекционнай үлэни отдел животноводства бары үлэлэһэбит, плем лабораммыт, бригадир, зоотехник, селекционер уонна самый главный осеменаторбыт. Бу үлэбитигэр көмөлөһөр тыа хаһаайыстыбатын өр сылларга үлэлии сылдьар Яковлева Вера Васильевна, главный зоотехникпыт, сүбэ-ама биэрэр. Оччоҕуна иһин биир сүбэннэн аманнан ааспыт кэм опыттарын эмиэ туһанар буоллаххыт. Онно билигин Сөп. Эн бэйэн селекционер зоотехник быһыытынан үлэлээбитин төһөр атты онно тус бэйэм ситиһиим диэн тугу этиэххин сөбүй? Мин бу селекционер зоотехнигынан төрдүс сылым үлэлиибин. Хаһаайыстыба плем үлэтэ холобура селекционер зоотехник идэтин сыралаах үлэтин түмүгүнэн докумуон толоруллар. Эсибитде повтордугут да вопроһу. Сөп, эн бэйэм тус бэйэм ситиһиим диэн туга атыахын сөбү Алексей. Бу хаһайыстыбабар холобура үлэлэ бу түөс сыл устата үлэлэтим диигин. Дии түөс сыл устата төһө элбэх ынах сүөһүнү дэлэттиҥ? Мин бу данное время 645 төбөлөөх олоробун. Ити ынахха сементал боруодаҕа, онтон сылгыбар 344 төбөлөөхпүн. Хаһаайыстыба плем үлэтин түмүгэр сыралаах үлэтин түмүгүнэн докумуон толоруллар. 2017 сыллаахха Российское племенное свидетельство ылбыппыт. Аны 5 сыл түмүгүнэн бу 2022 сылга плем свидетельство көмүскэниэхтээхпит биһи хаһаайыстыбабыт. Ата Алексей, бэйэҥ бу үлэлии сылдьар киһи үлэни тупсарарга туох хайдах буолуохтааҕый, туох үлэ барыахтааҕый? Ата бу бэйэм санаабар бэйэм үлэни тупсарарга туус бэйэм санаабар саҥа боруоданы таһаарарга премзаводтары кытары үлэ наада. Ол тоҕо саҥа боруода таһаарар былааннааххыный? Ата именно бу Саха сиригэр бачча тымныы сиргэ үчүгэй сылгыны таһаарыахха иһин бу дии саныыбын. Ити биһиэнин курдук мекежек боруоданы. Эбии боруода бар буолуон баҕараҕын да? Эбии боруода. Сөп, Алексей, махтал. Үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Бу Күндээдэ хаһаайыстыбаттан хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи элбии үксүү турай баҕарабыт. Махтал. Аха, билигин өссө хоробук өссө бар ди скайп. Аха, бүттэ. Дьэ, махтал. Ити саҥа боруода туһунан харды. Итини хаҥа боруодалар биэхэ тахсыахтарын сөп да. Хайдаҕа иһэн ааты. О, ити хаҥа боруода диэн кини улаана тугун бутуйда. Холура биһи бу сылгы өттүгэр Мэгэдьэк боруода дии. Кини биллэрин быһыытынан тяжеловоз боруоданы кытта онтон үөскээбит боруода. Ол иһин былааны били прилитие крови оҥорон эрэбит буолаа дии. Ону ити ары иччатыннык этти. Ари чоҕуна итиннэ били үлэни кыайар боруодуччан хайдыхтаах диэн курдукта. Бар боруодаларга үлэлиэхтээх буоллаа дии. Мэгэдьэк боруодата хака сылгытын, боруода сылгытын нуучча били тяжеловоз диэн халыта нууччалыта. Боруоданы кытта сиһинэрэн урутуллубут боруода тахсыбыт норуот. Эри сылларыгар. Эри сылларыгар. Оны те билигин биреметтен биреметигер биһиги киһи оҥорбут боруодата биһиэхэ заводской порода диэн ааттанар. Заводской порода били кыраҕас аҕыйах ахсааннаах боллоҕуна аҕыйах сылынан 25 туттуу сыл буола-буола били төрүкү боруодатын иһигин хаанын киллэрэн биэриэхтээхпит. Ол чэрчитинэн быйыл бу ааспыт сылга китэнчи сүрбэ сылга биһиги русскай тяжеловозный атырдар тоҕус төбөнү аҕаламмыт мэгэдьэк боруодалаах хаһаайыстыбаларга тарҕатан үлэни нууччалыы эттэххэ биир терминнэр үксэрэ переводтанаттар прилитие крови оҥорон ол үлэ бара турар. Ону кипсии хатаат этэ Алексей. Аха. Мария Ивановна эчээтэн харбытын дии бу келис бородалар үксүн промышленность кэмигэр дьону хатаары диэн булар дии. Ити кэмҥэ убаһаны өлөрөр буолбуппут эбит диэн бар дии. Ити хайда ол ата биһи ол иннинэ баһа туттубат этибит. Ол иннинэ болана биһи хатын ити историяны ылан көрдөххүнэ сылгыбыт дьигинэн былыр техника хоҕона барыта атынан көлүүр оҕустар. Онтон олох сайдан истэҕин аайы атка спрос кыччаан биһиги аппыт урут хаһаайыстыбаннай суолталаах эбит буоллаҕына билигин эккэ баран олоробут. Эт били аһылыкка баран олоробут иннинэн технологията арый кыратык уларыйан уонна туох этэ ити баам тутулуутуттан саҕалаан ол оччолорго аҕыһону сыл хеттону сыллар бүтүүлэригэр аҕыһону сылларга бу сылгы иитиитигэр структуратын биэтин ахсаанын аһары элбэтэн били эти оҥороору Оччо биһи төрүт аспыт буолбатах буолан тахсар да. Уосахалар былыр эти өлбөҕө э убаһаттым вообще сиэбэттэр. Кинилэр улахан сылгыны вообще өлбөҕө сиэбэттэр. Оннук эбит да. Сө биһиэхэ көрөөччү бар диэтилэр истиэххэ эфиргэ таһардыбыт үтүө кэһэнэн. Здравствуйте. Здраво. Бу Горо Слепцов Георгий дедиридим. Мин биир боппуруоһум маннык. Ити новатор Чомчоев, республика билэр Чомчоев араас ыарыытыттан ынах үүтүнэн эмтэнэн үтүөрбүт үһү. Кэпсээбиппит хаста даҕаны аха. Онкологтар ону үөрэнэллэр дуо? Бу ынах үүтэ кырдьык туһалыыр дуо? Ону олоххо киллэриэххэ сөп диэн бастакы ыйытым. Сөп иккис. Иккис ыйытым буоллаҕына, Аляскаҕа биир арыыга тыһыынча ахсааннаах ынах үөрүн булбуттар. Саха даҕаны, саха даҕаны боруодата. Боруода буолбатах, саха ынаҕа. Боруода боруода тоҕуһун үс сылтан. Саха ынаҕын боруодатын булбуттар, тыһыынча ахсааннаах. Онтон Алясыытта кэпсэтэн, мен онтон тоҕо албаппыт ынах сүөһү саха ынаҕын ол арыытта. Бастакы вопрос ким этэ? Сөп, махтал эриэн кэлбиккэр. Дьэ, бастакы ыйытыы итиччэ саха аһан, саха ынаҕын этинэн, үүтүнэн ааһан ити Чомчоевтар холобура рак ырытын босхоломмуттар, онон онкологтар хайыыллар диэн. Инник үлэ барыан хөптө. Ото онкологтар билбэтибит. Медиктер ону баһараллар. Ол доруобуйаҕа туһалааҕын иһигин холобура биһи да кастыр кыахтаахпыт ту, бигэргэтэбит да ону. Доруобуйаҕа туһалааҕын, оттон ититэн аһардыбыт, тимарын этэн аһарбытым. Киһи төрүт аһынан аһаатаҕына, иммунитета күүскэ биһи былыр-былыргаттан саха омуга сахабыт ынаҕа уон тыһыынча сыл анараа өттүгэр биһини кытта бэйэбитин кытта кэлсэн манна олохсуйан идэтийэн бу условияҕа биһиги майгыбытыгар сибикилиибитигэр доруобуйабытыгар Дьиэбитин кытта хотоммут силбэһэ туран үөскээбит сүөһү буоларын быһыытынан биһи кини үүтүн, этин сиэтэхпитинэ бу саха киһитэ иммунитета күүһүрэр диэн. Биллэр бу итинник диэн былыр-былыргыттан этэ төрүт аскынан. Ол иһин ити аан дойдуга наука өттүгэр саҥа салаа киирэн эрэр ити сүтөгүлэтэбин коэффициент генетического сходства продукции к человеку диэн этиэххэ наада сөп. Ол эбэтэр биһи чистай боруоданы аһаан ити наһаа элбэх киһиитэ эрэ бу саха ынаҕын үүтэ эмтээх то саха ынаҕын этэ эмтээх то диэн Атын эһи бигэргитэҕит туу? Эмэ хуох тухтаҕын. Көннөрү бэйэбитиэр чугас. Бэйэбитиэр чугас. Биһи бите хаамыт биһи төрүттэрбит бары онон аһаан кэлбит буолбут генетически биһэ ол берилдаа ди. Чугас. Чугас аймахты курдук холобура. Кини аһылыга тиген биһи кениттен өлбөх иҥэмтэлээх эттиктэри ылабыт. Эттиктэри. Ол иһин буолан иммунитеппит күһүрэр. Оттон ти кэлии сүөһү кэлиэр буолан эн ону толорулбаккын. Холобура, кэлии сүөһү Галштин боруодата омук боруодатын ылалларыгар 10 боруоданы селекционер иссиһиннэрэн алар. Онно биология быһыытынан биһиэхэҕэ термин бар. Генетический сбой диэн. Это ол эбэтэр Галштин боруодата чистай боруодаҕа геныгар, ДНК-тыгар лейкоз ыарыыта геныгар ол клеткатыгар олоро сылдьар. Саха сиригэр аҕалаҥҥын кинини куһааны көрдөххүнэ аһаттаххына ол лейкоз ыарыыта туран кэлэр. Ити фактор биһиэхэ баар этэ. 84 сыллаахха бу Якутскай совхозка элбэх хаһаайыстыбаны лейкозтан ыалдьаннар биһиги элбэх хаһаайыстыбаны ликвидируйдаан турабыт. Элбэх сүөһүн өлөрөн турабыт. Оту ити иккис ыйытыыта ол Аляскаҕа бар Аляскаҕа бар вопроска быйыл бес ыйыгар Попов Руслан Гаврильевич бытыы хаһаайыстыбаны научный чинчийэр институтун көрдө ученыйын көрдөһөммүт статья суруктарбыппыт. Бу Попов Руслан Гаврильевичтаах Америка, Финляндия уонна Кытай ученыйдарын кытта ити биһиги землячкабыт билигин Америкаҕа олорор Зоя Ивановна Иванова кытары үлэлэһэннэр ити, ити чинчийини ыытан тураллар Итальянскай сүөһүтүгэр. Онно болана кинилэр чинчийэллэринэн рекомендацияларынан бу сүөһүнү аҕалар саха аҕаллахпытына саха сүөһүтүн эһэбит диэн. Олох эһэбит диэн. Тоҕо диэтэххинэ бу сүөһү сүүс сылланара түөр хаалбыт сүөһү гена 30 эрэ бырыһыана саха хааннаах диэн. Оннааҕыта араас бороду барыта буккуспут. В основном галштин хааннаах. Оччоҕо барыта хаха вот. Ону таһынан бу сыллар тухары ити сүөһү оту отунан аһаабакка муора чалык били отунан биэриккэ бырахпыт отунан аһаан онон тыыннаах хаалан олорор диэн. Ол иһин биһиги ити сүөһүлэри олох аҕаларбыт наадата суох диэн рекомендация. Өтөр манна келлэҕин кини Да. Ол иһин ол вопрос политическай өттүнэн ити биһиттэн уһуллан турар диэн. Сэмталь Александровна, манна хорообуттартан ыйыталлар эбит. Хорообуттар ханнык бородуларынан үлэлиилэр оллоруй уонна хамнаскытын ай төлүүллэр дуо диэн. Осана хаһайыстыба туһунан ситиһин сиһилии кэпсиэхтэрэ. Аты биһи хаһайыстыба сементал бородатынан дьарыктанан олоробут. Уоннаттан хамнаспыт кэлэр. Эһи туох тэриллиилэх хаһайыстыба диэн буолар булахыттылар. Оо. Оо, хачактамын эпетинен сээхтэрдэтти. Бу коробут эттэхэ бэйти ынах өттүнэн уонна сылгы өттүнэн. Сылгы өттүнэн иккиэннэринэн олоробут. Кимин продуктар лицензиялаахтар российскай. Ити эмиэ туох лицензияны ылан олорор булахыт. Сылгыга эмиэ Хахалгытыгар ылан бар лицензиялара. Аха. Хаха хылгытыгар да. Үрдүк ханна. Үрдүк ханна. Подбор ыытаатту. Отбор ыытыллар. Не отбор, а подбор. Ага, подбор эмиэ бар. Аха, ол подбор диэн дьэрэ не кэпсэрин тэлсэн. Ото инде баар Кэпсэтин кэпсэтин Александровна, истиэххэ. Отон биһиги сүрүннээн билигин хаһаайыстыбабытыгар оппутун, сенажпытын, сүөһүбүт аһылыгын, сылгыбыт аһылыгын барытын хааччыйан олоробут. Кыһыҥҥыга бэлэммит. Бэйэҕит хааччыйа. Бэйэбит сиилэ соҥотторобут. Уна үлэлэһэр тэрилтэлэрбит элбэхтэр. Онтон билигин сүөһү үлэрбит сайылка баалар. Кыстыкы киреликкит. Пока кыстыкы киреликпит. Эти подбор диэни баһарыххара кимнелин. Ата бу отбор подбор диэн хас биирдии племенной хаһаайыстыба барар. Олоро отбор диэн талан ылаҕын, холоро бу сүөһү үчүгэй эбит. Подбор хайдах ытаан? Онтон бу Георгиевна подбору диэн ыйтар буолла, холоро биһи бу именно бу хорообукка хөп түбэһэр дии. Бу 17 сылтан биһи хаҥарды дьаттарылыннахпытти. Онно була дьэ бу биһи бу холоро сементал боруодаҕа былыргы отечественный линия сиэмэтин аҕалабыт. Ол курдук холоро Воронежтан, вообще блин Россия хүтэн хаалбыт сиэмэлэр аҕалаачы. Той дэгин чистай Ол былыргы симментал боруода практически Россия суох. Хаалбата. Иннинэн була биһи. Очо бу биһи харах кэлэн хаала сылдьарлар. Аны холоро атын областар була нар үрдүк үүтү батыга тааннар тегили араас бороданы гаштин улахан бай хааннаахтар аланнар хайыллар үүтү лаһатылар онтуколор холоро максимум үс иинер лактация тиер холоро. Онно уже кини выбраковкалаан биһэллэр. Биэхэ хак лактация тиер. Биэхэ булааты уонча лактация тиер. Сетте лактация тиер. Жара бреме битерин да? Жара эбек сухара. Ким инне мин подбор деген баарыхпы баарыбын холобура биһи хаһайсылары племен дел бартын көрөн олорор. Уру ханны оҕус үлэлээбитэ, ханны диини оҕоһо үлэлээбитин. Ол иһин бол подбор деңе бу зоотехниктер хаһайса кэлэн аандыйбаттар. Биһи бэбит племен дел үлэһиттере бэбит көрөн олорон киннер үттээн ахтарыгар өссө үтүн летээри атым оҕус сиэмэтин биэрэбит. Семиттал борода. Бородата биир. Аны туран манна линия диэн бар. Оҕуһут хаддык аҕа уһуттан төрүттээхтэрин эмиэ көрөбүт. Уонна дьэ киниэхэ сыһарабыт, биһи бэйэбит сыһарабыт. Билэмэн дьыллар. Урук уруккаттан оннук үлэлээн. Очо бэйэҕит тэрилт хаһайыстыбаларгытыр эһи бэйэҕит. Бэйэбит. Онна онна симана тиллибэтэ холура бу аныгы үйэ быһыытынан бу аантас учет ыытарга Селикс программа диэн киирбитэ. Ол курдук уон аҕыс сылтан буллаҕына бу хаһайыстыбаларбыт барыта киирэн олороллор, билэн хаһайыстыбаларбыт. Ол онно көрөҕүн холоро хас биирдии ынах холоро Мария Дарья кини баттаатын, аатын, онно барыта родословная таққан кэлэр. Барытын көрө олоробут диэн. Сөп дьэрэ көрөөччүнү истиэххэ эфиргэ таһардыбыт, онтон кинигибитир кириэхпит үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Дьэрэ истибит ханаҕын. Ханаҕын истэбит баһалыста эфиргэ бардын. Бастакынан үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн ити биһи саха дьонугар үрдээх передачата талбан диэн тахсар буолбутуттан сүрдээҕин үөрэбит. Мин мин бастатан туран боппуруоһум биһиги ылгы ахсаанынан республика үрдүнэн били хаамы үрдүк аҕуон биэс аҕуон сыллардааҕы төбөнү ситистибит туһуохту диэн. 15 сыллааҕы диэн да сөп махтал аха эриэн кэлбиккэр. Өссө биир ыйытыы бар да? Былыр былыргыттан сахаларга ити номоххо да баар, дьон кэпсээнигэр бар. Убаһаны өлөрбөттөр этэ. Убаһа этин хайдаар кыра ньирэй курдук анаанар сиэбэттэр этэ. Куру икки саастаах, үс саастаах тый улахан бол иҥин курдугу туох тутталлар этэ. Ити убаһа этин сиэһин хантан ити хас тоҕон диги буолаҕалбытай. Сөп махтал эрен кэлбикер олох кылгас биреме хаалла ол иһин эпиттих суққа хөп. Чабача 15 сыллаах туох этиэх кара. Сылгыбыт ахсаана Отон бу сыл саҥатыгар 191 тыһынчаттан кыра тахса этэ. Биһиги сыл задача туруораммыт бу 2 тыһынча ЯССР автономный республика буолбуппут 100 сылыгар 209 тыһынчаҕа тиийэр. Былааннаах үлэлиир олорор оттон быйылгы дьылбыт хайдах кыстык буолара биллибэт. Оборотка быһыытынан көрөн олоробут канан баран онно тиийэрбит тиийбэппит бу кэнники бу икки сылга мөлтөх сыллар буоллулар. Оннуттан сыл аайы дьиҥинэн сылгыбыт ахсаана тахса турар. Билигин 181 саамай элбээбитэ хака хэригэр 209 тыһынча буола сылдьыбыта сылгы төбөтүн ахсаана. Сабын очеккеси ыйтыытар биһи хоруйу эрдэ биэрбиппит. Эпипи курдук промышленность сайдыытыгар эт бар буолан, онна көлө быһытынан этергыл спроха суох буолан диэбиппит. Бу дьэ хэтти сыллаах үлэ түмүгүн биһиги бүгүн эми кырытык таарыйын аһардыбыт. Онуоха дьэ бу үбүлүйдээх ылгытын билетиргитин хин бир хаян да тиэхитин наада. Аны дьэр билһиннэрихтэ. Дьэ бу пятницаға хүрбет өдүс шыһылаға биһи тон сыллаах үбүлүйбүтүн билетээри сакаагар плем тэрилтэҕэ улахан мероприятие буолар, ветеринарбытын ыҥырдыбыт токкото мана били киһитин ахсаана аҕыйах буолар. Оннуттан бастатан туран бу элбэх кинигэлэри, методичкалары, альбомнары уонна бу биһиги тэрилтэбит 1909 сылыттан 98 сылга диэри бу самай устак били быыһык кэмнэргэ булаас олоруйтын хопкостар истиилерин саҕана бу билем хаһайстыба директорин Олег Петрович Марков кинигетин презентацията буолуохтаах. Уонна бу дьылларга бу кэнники сылларга бу эмиэ биир бэтэрээммит Галина Дмитриевна Никифорова историятын бэйэтин олоҕор бу 1905 сылтан племенной үлэ саха сиригэр хайдах тэриллибитэ, хайдах барбыта, кимнээх салайааччынан үлэлээбиттэр диэннэри кинигэтэ тахсыбыта. Бу кинигэ буоллаҕына биһиги сайтытыгар, Минсельхоз сайтыгар ыйанан турар. Истэн көрүөн баҕалаах дьоннор бу кинигэни холоро биһи сайтыттан ылан ааҕыаххытын сөп. Оччоҕуна бу плем үлэ историятын билиэххит. Ата уонна историятыр буолбакка туох курдук эмиэ барар була бу били пособие быһыытынан. Пособие курдук барар. Маны племенной үлэҕэ ити бастакы отбор, подбор диэн ити ыйытталар дии. Итини хайдах оҥорорго эмиэ бастакы адьыыта оһоруллааччы. Бу хаһайыстыбалаах дьоҥҥо туһалаах. Олох туһалаах. Племенной үлэнэн дьарыктаныахтаах учуоту ыытыан ыйын баҕара дьонорго наһаа наадалаах. Дьэ уонна өссө бу кинигэ бар эбит. Ити Олег Сергей Петрович кэпсиэн. Дьэ Сергей Петрович, аха. Бу быйыл бэйэ хэт ылбытын бэлиэтээри олоробут. Бу бөтүт чыылаҕа уонна бу кинигэ альбом диэх хаһыатта. Кинигэ альбом тааттыбыт. Бу мантан бастакы тугут илииттэн көрдөххө уже 39 сылтан аҕылаан историята историятыттан барар. Онтон бу билиҥҥи туруга диэн диэххэ сөп. Билиҥҥи би тэрилтэбит тугунан үлэлиирэ, функцията, отделбыт, хаһаайыстыбаларбыт, плем хаһаайыстыбаларбыт. Барыта биир кинигэ Барыта биир кинигэ батардыбыт. Оттон, конечно, ыгым. 75 сылбытыгар олох барыта туох бар ахтыылары Аты бу туох каталогы? Ити каталогтар. Бу каталогтар каталогтар Бу подборга наадалаах документ. Холобура, репродуктор ынаҕа 3 5 литр биэрэр буоллаҕынан, оҕус сиэмэтэ ийэтэ 3 тыһыынчаттан ордук тахсыахтаах. Холобура, бу продуктивность бар. Аты бу каталогы эдэр була хотел түгэр каталог. 3 5 литрини биэрэр буоллаҕынан, бу оҕус сиэмэтэ эн ынаххар уже барбат. Потому что Аны отохоло эти маннык эми аҕаларын ийэтин үүтэ намыһах. Хас Ону биирдии подбор тиер диэн буллун диэмит бу каталог оҥордубут. Олор бу каталог бу производитель диэн. Онну көстөрөнөн эдэргэ бу туох бар төһө хаттан удьуора диэхэ удьуора төһө үүтү биэри тээх биэри биэриэхтээҕэ холоро бу будук бу биһиэхэ бар оҕустар станция турар оҕустар каталогтара. Ол таһынан ти хылгы өттүгэр плем хаһаайыстыбаларбыт хылгы хылгы өттүгэр каталог таҕыста. Онно бу методическое пособие сүүһүгэ, хылгыга, буһатыыга, табаҕа, уонна то бу сибинье өттүгэр бу ЕНИСКа учуонайдары кытта биһи бу маннык таһаардыбыт. Клара Георгиевна дьаманна эдэр киһиэхэ сүбэ берде биэри быһыгар ити курдук кинигэлэрбитин биһиги сүрэхтээтибит. Бэтиппи курдук аңардас историяны уонна билиҥҥи үлэни эрэ торумнуур кинигэ буолбакка, бу хас биирдии хаһайыстыбанан дьарыктанар кэтэх хаһайыстыба болун, тирэннэ хаһайыстыба болун, баһына хаһайыстыба болун, онно барытыгар туһалаах кинигэлэр бу тахсыбыттар. Биһиги бүгүн сырдаттыбыт инструкция быһыытынан буоллаҕа дии, били ыйыы кэрдии ыйынньык быһыытынан. Дьэ оннуттан бу маннык курдук биэриигэ тахсыбытча, бүгүн үлэ дьонун көрбүтчэ олус үөрэн тураммыт, бу эһигинэн сирэйдээн өссө төгүл бу плем үлэ 70 сыллаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибин, онон билигин бэйэҕит уочараккытыгар дьэ дьоммутун сэрбитин эҕэрдэлээн кэбиэххэ. Бириэмэ хааллардыбыт декелин Туох бар бука бары 70 сыл устата илиилэрин араарбакка үлэлээбит бэтэрээннэрбитигэр, племенной үлэ систематыгар үлэлээбит хамнаабыт дьоннорго, хаһаайыстыба директордэригэр оттон бу кэлэр юбилейынан итиистиҥ эҕэрдэ. Оны илиигитер эдэр дьоннору үөрэтин, уопуккуттан үллэстин, урут кэпсиип сиһидин Клара Георгиевна курдук. Оннуттан иһини күүтэбит пятницаҕа 10 чааска бу ыҥырыылаах дьоннору, оттон биллэн туран аҕыйах киһи болар. Туонна аныгы кэминэн аныгы кэминэн зумунан иин бары булу скайпынан иин өбүт. Оттон скайпынан тахсабыт, ону скайпынан көрө олоруохпут. Инстаграм Инстаграмма агронига Аграрная Якутия. Аграрная Якутия тахсар. Ити барыта билигин оннук буолла дии. Тонон өссө төгүл махтанабыт уонна бу кып-кылгас хаалла хеп аҕыйах секунда иһигэр эппиэттэн эрэ ынагы күһүн төрөтүөх хабаарты диир дьон бааллар эбит. Билигин төрөтө олоробут. Билигин круглый год төрөтөбүт. Билигин үүтү кыһыннары быспат сылтан үгүс племенной хаһаайыстыбаларбыт табаарынай да хаһаайыстыбабыт ынагы регулировкалааннар бэйэлэри анаан сиэмэлээннэр кыһын төрөтөллөр. Күһүн төрөтөллөр. Түөрт кварталга тең ынаҕы төрөтүөхтээххин. Очону үүтүн аһан барта сылы быа бар болар. Дьэ, өссө даҕаны маннык үлэ тахсыылаах буоллун диэххэ, оннуттан бүгүн кэлэн ыдьытаабыккытыгар махтанабыт. Доруобай буолун, чэгиэн буолуҥ, өрүү биһиэхэ үрүҥ аһы, эти остуолбутугар дэличчи тарда туруҥ. Үтүө кэһини оҕарбын көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт биһигинин бииргэ буолбуккутугар. Доруобай буолуҥ. Ыгыран истибит.